Hari igihe uba mu kigeragezo gikaze, abantu bakakuvuga ngo urajya hehe, bakakuvuga bongorerana ngo ntibucya, ariko bugacya, bukongera bugacya, n'ejo bugacya. Mbega di ndakubaze, nk'iyo utahanye utu dufi muhira, abavyeyi babyifatamwo gute? None nta kuntu wovyihoza ukazombanza ukiga ishure, hama ukazoza kuroba utwo dufi mu nyuma bibaye ngombwa, mbere ukagenda no mw'itanganika kuroba amafi meza? Hello guys, muraho, mumeze neza nkuko mubibona, kandi ni kuri Terrace Hope Ministry, mukaba muri kumwe na Niyubuntu Fauzi. Guys, nkaba ndi kumwe n'abana bakiri bato cyane, akaba aribo ngiye kuganiriza. Twabonye ibintu bakora, ibintu vya kera cyane, ntitwari twiteze nuko i Bujumbura bikibaho. Hama reka tubakire kuri channel yacu, batwibwira amazina, tumenye nuko boba biga, kubera sinibaza ibintu bakora yuko boba bifadikanya no kw'ishure. Reka mpere kuri uyu. Bite? Insa. Umeze neza? Ni sawa nawe? Eh. Hama witwa nde? Nitwa Nduwimana Gad. Nawe? Nduwimana Shadrack. Nduwimana Gadi, Nduwimana Shadrack, muravukana? Oya. None uriga? Yego. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Ubahe? Usanzwe uba ngaha nyene mu Carama canke usanzwe uba ahandi mu yindi quartier? Mba mu Gahahe. Mu Gahahe? Eh. Nawe? Turabana hajya mu Gahahe nyene, hajya impande ya kirya kiraro, hepfo yo kwa Kiniki. Hepfo yo kwa Kiniki? Kwa Kiniki. Okay guys, muravyumva rero, ni abana kandi bariga no kw'ishuri. None Gadi, ndakubaze, mwiyumviriye gute kuza ngaha mbe iki kintu murobesha mucita urusenga? Mwavyiyumviriye gute? Aha mwamenye gute ko hariho indagara? Twari tuvuye ku ishure, tuciye ngaha, ca turazibona ziko ziragenda, ca ndamubwira uko: "Gadi, zirya sindagara." Ca ndamubwira umunsi umwe tuzoze tuzirobe. Niyo hanyuma twaciye tuza turaziroba. None ko mwazibonye ngaha, bene bo ngaha ntibigeze bababuza ati nimureke kuroba izo ndagara, canke vyagenze gute? Ntibigeze batubuza. Okay, Shadrack, kugira ngo ufadikanye kwiga no kuroba indagara birakorohera? Ya, si kenshi binyorohera, iyo ndose umwanya niho nzi. None ntibikugora hageze nko kwiga ukagira ama révisions? Nta bintu vy'ama devoirs baguha kw'ishure canke? Bahora babima, gusa si kenshi. Ufata umwanya wo kuza kuroba n'umwanya wo kwiga? Eh. None ikindi, akandi kabazo: izi ndagara nabonye, za ndagara zirizana utu tudagara nabonye, mushika muturya ukunyene canke mufise ahandi hantu mutwororera? Bimeze gute? Zishise zikomeye turazorora, canke zidakomeye ca tuzirya. Izi nyene mukazirya? Eh. Iyo muzoroye zirakura zikaba amafi? Oya, ntizikura cane, gusa ntizikura ngo zirenge aho cane. Okay, muhira bavyakira gute iyo mubonye muzanye amafi, canke mumanza gushika muhira mukabwira mama ati tugiye kuroba, akamenya iyo mugiye? Oya, ivyo navyo tuhora tumubwira, kubera tumubwiye hava dukubita. Urumva rero muza kuroba amafi mu matavyazi? Eh. None nk'umusi hogira umuntu ababona muriko muraroba, inshuti akabarega, wumva mama tubakaye? Eh. None kubera iki muza kuroba mutayimubwiye? Wumva vyiza mutabivuga muhira? Tubivuze yoca tubuze. Mbega di ndakubaze, nk'iyo utahanye utu dufi muhira, abavyeyi babyifatamwo gute? Kandi ntatubereka. Ntitubereka mu kuduteka? Ndaduteka atariho bari. Uduteka winyegeje, hama ukaca udufungura? Eh. None nk'umusi muhira bo bimenya, wumva batagukarira? Yebo, nkarira. None nta kuntu wovyihoza ukazombanza ukiga ishure, hama ukazoza kuroba utwo dufi mu nyuma bibaye ngombwa, mbere ukagenda no mw'itanganika kuroba amafi meza? Ego. Hama reka nje kuri, mbe wambwiye witwa nde? Shadrack. Shadrack, nawe ni nkako ni nko muhira kwa Gadi, iyo utahanye udufi muhira bigenda gute? Je nta munsi warimwe ndahitana, tubitekera iwabo n'uyu. He, mubitekera iwabo n'uyu? Nta musi n'umwe, nta muntu n'umwe arigera babona? Oya, mukuru w'uyu niwe yama tubona gusa. Mukuru w'uyu ayo bangana gute? Ntiyigera babuza ibi bintu muriko muragira si vyiza, kubera ntibyigera biboneka nk'amafi mu biroba mu mazi asa ukuntu? Ntiyigera babuza? Ya, ntiyigera tubuza. None Shadrake, nk'ubu uye womanza mukiga ishure ko mukiri bato, hama mukazoroba mu nyuma. Uretse n'ivyo tushobora no kubagwaza, tukabazanira izindi ngaruka. Wumva gute? Nta na kimwe je mbona twobiheba. Hama abakunzi ba Tarasisi Hope Ministry, jewe iyo ndiko ndaraba tuno dufi, ntabwo ari udufi, ahubwo ni twa tuntu iyo tugiye gukura tuvamwo n'ibikere. Kandi niyo ubabajije aba bana, bakubwira muhira yuko badutegura batababona, kandi bakongera bakaturya batababona. Dutandukanye, ndabizi benshi barabiciyemwo ibintu vyo kuroba bakoresheje insenga, ariko ntabwo nizere ko mutaroba amafi nk'aya. Hama muntu dukurikira, wowe waraciye muri buno buryo bwo kuroba ukoresheje urusenga, bitandukanye n'amafi. Sinibaza ko amafi mwaronka ari ico kimwe n'ayaba bana baronka, kuko si n'udufi, ni vya bintu bigenda bigakura bikaba ibikere. Hama muri comment impanuro zanyu zirakenewe, kandi n'aba bana ku byo twavuganye bagiye kubikurikiza. Gadi, ku byo twavuganye uzovyumvira? Ego. Ninasubira kugaruka utabizi nkagusanga ngaha, nzoca nza ndabibwire mama wawe. Ego. Kandi yo gukarira. Hama Gadi, no kunyemereye ko ugiye kubiheba, ni kihe kindi woha impanuro nk'abana abandi badusubira kugaruka kuroba tuno dufi? N'irihe jambo wobabwira nk'impanuro? Nobabwira yuko batubujije bakazobabonayo bazobakubita. Yego, kandi ko ari byiza kubanza gutangura iki? Ishure. Ishure. Ukiga ushobora no kuzoba ikindi kintu giteranya ubwoba, atari kuza kuroba bino bintu mwita ngo n'amafi atari amafi. Reka ntandukire kuri Shadrake. Shadrake, nawe nizihe mpanuro woha abandi bana mungana, mbese bari bafise n'ibitekerezo byo kuza baraza kuroba tuno tuntu? Nobanura nkababuza ko muze murareka kuja muri aya mazi mabi, kuza muraroba ibi bifi. Kandi aya mazi ashobora no kubagwaza. Izi mwita ngo nifi zishobora kubagwaza ejo canke hirya y'ejo mukagira ibindi bibazo. Umanze ugira iki? Wiga. Kw'ishuri. Ishure ni ryiza cyane, rizotuma mushika n'ahandi hantu kure cyane. Hama rero twashaka tubashimire bakunzi ba Tarasisi Hope Ministry ukuntu mubandanya mudukurikirana, turabakunda cyane. Kandi twongera tubabwira, tubibutsa kugira subscribe, like, share na comment. Murakoze cyane.